Allar líkur eru á að gos, eldgos, sé að hefjast í Heklu eftir stundarfjórðung. Tilkynningum þetta var að berast frá almannavörnum. Svona hljóðaði upp af fréttatíma ríkisútvarpsins klukka 6 í kvöld og spáin gekk eftir 17 mínútur yfir 6. Fyrir tilviljun hafði Páll Einarsson jarðeðlisfræðingur verið að skipta pappír í jarðskjálftamælum vestur í raunvísindastofnunum 5 leitið þegar hann sá á mælunum hvað var í aðsigi og lét almannavarnir vita. Þessar fyrstu myndir af gosmekkinu voru teknar á flugvél flugfélags Íslands sem fór í áætlunarflug frá Reykjavík rétt eftir að gosið hófst en lagði lykkju á leið sína til að huga að því. Þessar myndir voru hins vegar teknar neðar skýjum eftir að dimdi. Talið að gjósi eftir sprungu sem liggur eftir öllum hekluhrygnum og að sprunga hafi opnast vestan og sunnan við tindgýi. Þegar eru byrjuð að renna hraun og þetta gos virðist nokkuð svipað og síðasta gos sem var í janúar 1991. Þetta fimmta gos heklu á öldinni virðist nú vera að syngja sitt síðasta. Þessar myndir voru teknar á 9. tímanum í gærmorgun en skömmu síðar sirti af og virtist auk þess draga úr gosinu. Það var kröftugast fyrstu klukkustundirnar en hefur síðan rénað. Hvorki hraunstraumar né öskufall hafa valdið tjóni í þetta sinn og virðist hegðun þessa illræmda eldfjalls hafa tekið á sig þá breytingu og síðari hluta aldarinnar að í stað stórgosa á hálfrar til heillar aldar fresti eins og þekst hafa frá upphafi Íslandsbyggðar verða tiltölulega lítil gos með litlu tjóni á 10 ára fresti. Þetta þykja góð tíðindi. Á hinbóginn hefur verið bent á að breytingar á gosmynstri gætu haft í för með sér hættu ef sprenging yrði í fjallinu, eins og dæmi eru þegar eldfjöllin Vesuvius, Mont Pelée og Sankti Helena hafa gosið.